Puasalah kamu dengan melihat bulan. Wa aftiru li ru'yatih, dan berbukalah kamu dengan melihat bulan juga. Aftiru nyan berlebaran. Beuna buka karena nyan hana puasa lé. Meunyoe reudôk pakiban, jawaban jih, fa in ghumma alaikum. Apabila dibendungkan di atas kamu, mendung. Lagèe nyoe kan ujeuen, mendung. Nyan fa akmilu Sya'ban salasina yauman. Sempurnakan Sya'ban itu 30 hari. Berarti Sya'ban dalam thôn nyan 30 uroe. Meunyoe 5 buleuen, berarti Sya'ban dalam thôn nyan 29 uroe. Jadi, buleuen Arab hana leubeh daripada 30. Buleuen Masehi na 31. Maka di sinoe keuh beda jih antara Masehi dengan Islam. Islam 30, buleuen paleng le. Meunyoe Masehi 31. Meunyoe na dalam sithôn nam goe 31, ka nam uroe sama. Maka beda antara thôn Masehi dengan thôn Hijriah. Jadi, tanyoe biasa taboh tanggai lahé thôn Hijriah. Nyang tabandeng-bandeng, salah cit nyan. Thôn Hijriah, thôn Masehi. Nyang teubeuna jih harôh taboh thôn Hijriah. Pakon? Karena nyan thôn tanyoe, thôn Islam jih thôn ureueng Kristen. Thôn Masehi. Jadi, nyang perbedaan jih keuh inoe, nyan bak dalam buleuen nyan. Hana leumah di Aceh, leumah di Jakarta. Wa kadzalika leumah di Denpasar, di Bali. Nyan oleh pemerintah ka geucok pendapat bahwa lhèe boh mazhab, yaitu Maliki, Hanafi, Hambali, pat mantong leumah buleuen di donya nyoe, nyan nanggroe-nanggroe laén wajéb ikuti. Wa qala Syafi'i, dan berkata oleh Imam Syafi'i, tidak wajib ikuti apabila berbeda mathali'. Keluar bintang, keluar bulan, keluar matahari berbeda. Jadi, meunyoe leumah di Jakarta, hana wajéb buka, hana wajéb cok puasa di Aceh. Nyoe tiep thôn binan teujadi na dua versi. Versi pertama, mau ikut ke Jakarta, Menteri Agama. Versi yang kedua diciptakan biasa jih oleh Pondok Pesantren Salafi. Nyan na Pondok Pesantren Salafi nyang hana ikut. Ha, cuma bagi tanyoe pakriban, bagi tanyoe teuh yakin, yakin that pemerintah pusat, Menteri Agama, tacok nyan dikheun-kheun kepada Imam Syafi'i. Meunan cit Imam Syafi'i dikheun-kheun kepada ureueng cok mengikuti Menteri Agama, karena Menteri Agama geucok pendapat nyang lhèe boh meunan, yaitu pendapat yang rajih di mana saja nampak wajib kita ikut. Jadi dalam hal nyoe, Imam Syafi'i nyoe tanpa geutanyoe peue, tanpa nyoe asabiah, artinya fanatik. Meunyoe tapike, leubeh beutôi lhèe boh imam meunoe. Pakon? Karena lhèe droe leubeh ramé awaknyan, Imam Syafi'i sidroe. Ma peucit ladôm hana geutem turot, karena fanatik. Fanatik nyoe peue nyang geukheun harôh lagèe nyan. Padahai di dalam agama, yang penting bèk teubiet dari Islam. Keunan mazhab hana penting, hana masalah. Nyoe na lom meukheun-kheun. Nah, nyang diharapkan, baik tanyoe nyang na di Lhokseumawe maupun non Lhokseumawe. Apabila na ureueng puasa, umpama jih, nyoe teungoh malam Selasa tanggal 13, ke 12. Ha, 13 jih teungoh Selasa. Nyoe na ureueng puasa malam Selasa. Karena leumah buleuen di Jakarta. Bèk keu lé tanyoe nyang cok puasa uroe Rabu. Ma peucit keuyakinan banyak. Kiban cit tanyoe saling hormat menghormati. Daripada takheun keu awaknyan, jeuet takheun keu ureueng hana puasa. Jih hana puasa, jih ka plat jih hana puasa. Nyoe ureueng geutem puasa takheun lom. Nah, jadi harus toleransi bermazhab. Apalagi ada kaidah mengatakan, Apabila pemerintah telah memutuskan, maka hilang khilafiah. Lé pemerintah, Menteri Agama, ka geubutuhkan lé gobnyan puasa uroe Lasa. Nyan hana lé khilaf. Teuntang Syafi'i hana lé. Pakon? Ka geubutuhkan oleh pemerintah. Nyan keunan kaidah jih, kaidah fiqhiyah. Imam Syafi'i dengan Imam Maliki, gobnyan tidak saling tuding-menuding. Seperti contoh kunut. Imam Syafi'i na kunut, Imam Maliki hana kunut, hana sunnah kunut. Geubeudôh Imam Syafi'i geujak bak Imam Maliki, gurée gobnyan, Madinah. Karena inan geutinggai kunut, Imam Syafi'i geutinggai kunut, menghormati pendapat gurunya. Geuyue imum lé Imam Maliki. Hai kini kadang ka imum. Gata ka na mazhab. Jeuet Abu. Kadang aju geutinggai kunut, bahkan menghormati pendapat gurée. Meunan cit seubalek jih, jak gurée, Imam Maliki, jak keudéh Mesir bak Imam Syafi'i. Geubaca kunut, pakon? Karena geuhormati pendapat aneuk murid nyang ka malém jih. Jadi antara dua awaknyan saling hormat menghormati. Tanyoe kon saling tuding menuding. Apakah ureuëng baca kunut hana paih nyan peue nyang bid'ah? Ya kan? Ureuëng baca kunut pih peugah bid'ah. Tinyoe kheun bid'ah, ijih kheun bid'ah. Maka hana peugah mantong, nyan keuyakinan gobnyan meunurot ijtihad gobnyan. Nyan jeuet. Nyang bèk beungèh-beungèh. Ondeh ka Imam Maliki kan jeuet mantong ka atô Imam Syafi'i nyoe bekas murid gobnyan. Nyan kadang imam nyoe ka tinggai kunut. Ya. Atawa watèe geujak keudéh, nyoe lôn keuneuk dong imum. Lôn kutinggai kunut, lôn kubak, lôn kutinggai kunut. Karena lôn leubeh malém daripada gata, gata tabeuet lôn. Hana, tapi saling hormat, menghormati. Nyoe bisa dibaca contoh inoe di dalam kitab Ta'assub Mazhabi. Makna ta'assub, fanatik kepada mazhab. Tantang mazhab nyan saboh mantong. Ada ide kan? Maka cit tergantung nyang yakin tanyoe. Maknanya tanyoe, Abu, ho yakin, lôn pakiban kheun pemerintah. Peue kheun pemerintah ka leumah buleuen Jakarta atau leumah buleuen di Lampung. Ka geuumumkan puasa, puasa. Mana beungèh kepada ureuëng nyang hana puasa? Hana beungèh cit. Maka pendapat Imam Syafi'i mungkin. Karena geuiktibar ikhtilaf mathali' nyang panyang kupasan. Pokok jih bèk meukeun-keun, bèk meubrok-brok antara satu dengan lain sesama Islam. Saling hormat menghormati.